Birinci Türkologik Qurultayında Qırım kitabınıñ adı. Bu yıl bütün türk dünyası Birinci Türkologik Qurultayınıñ 100 yıllığını qayd ete. Ve er yerlerde, episi ülkelerde şu Türkologik Qurultayda yerli vekillerniñ iştirakini köstergen kitaplar neşir etile. Ve men de böyle bir kitapnı mıtlaqa yapmaq kerek dep qarar aldım. Qurultayda sekiz vekil iştirak etti, ekisi başqa ülkelerni temsil etseler de, sekiz qırımtatarı iştirak etti. Eñ belli, eñ aydın müneverlerimiz, alimlerimiz, ocalarımız iştirak ettiler. Bekir Çobanzade şu Qurultaynıñ teşkilâtçılarından biri edi. Belli ki, Türkologik Qurultayı er vaqıt latin elifbesine keçmek qararını aldı dep birinciden şu şey aqılğa kele ve er kes onı ayta. Albuki, Türkologik Qurultayında etnografiya, edebiyat, til, tarih, yani arheologiya, böyle meseleler baqıldı. Kitapnıñ ekinci qısmında ise bir tarihiy bir foto aqqında laf kete. Aynı şu Qurultay çalışqan künleri, 1926 yılı mart ayında Azerbaycanda oquğan 49 nefer talebeler ve Qurultayda iştirak etken qırımtatar delegatları beraber bir foto çektireler. O fotodaki kimler bar ve olarnıñ taqdiri nasıl ve qırımtatar edebiyatına, ilimine nasıl bir isse qoştılar, olar endi yazılğan edi. Tamam 30 yıl evelsi bunı Seyar Murtazayev Qırım gazetasında yazğan edi. Lâkin bir çoq insanlarnıñ qarşısında malümat yoq, belli, taqdiri belli degil degen sözler bar edi ve men bir çoq Gasprinskiy adına kütüphane hadimleriniñ yardımınen, Devlet arhivinde çalışqan hadimlerniñ yardımınen, Azerbaycandaki alimlerimizniñ yardımınen mına şu 50 insannıñ adlarını ve faaliyetlerini aydınlatmağa tırıştım. Bu kitapnı yapmaqtan maqsat, yazmaqtan, toplamaqtan arhiv materiallarını maqsat, şu Türkologiya Qurultayında qırımtatar delegatlarınıñ issesini, salmaqlı işini, faaliyetini köstermek edi.